les voy contando algo. De que voy a ir subiendo videos todos los martes y jueves para que vayan memorizándolo. Hola a todos, bueno, el video de hoy se va a tratar de cómo añadirle efecto de sonido para tu cursor. Bueno, yo sé hacerlo, pero no se va a escuchar mi efecto porque hace mucho les dije que se me bloqueó mi micrófono de mi computadora, que era el que utilizaba, y pues no se va a poder escuchar. Pero pues voy a intentar ponerlos al momento de editarlos, los efectos, para que los escuchen. Y los efectos de sonido de la carpetita por la que la descargué, le voy a dar los créditos al canal de Miss Colorsful, porque pasen por ese canal ya que te enseña a personalizar tu computadora. Bueno, para ponerle efecto a tu cursor de sonido, perdón, es de que le vas a dar a esta bocinita de aquí que dice sonidos o volumen, que es el que utilizas para subirle a tus videos, ¿sí? Le das clic derecho a esa bocina. Ya que le diste clic derecho, te vas a sonidos y te va a aparecer esta ventanita. Entonces, ya que te apareció esa ventana, nos vamos a ir a buscar seleccionar, algo así. Aquí se ve seleccionar. Entonces ya de eso lo vamos a añadir y le vamos a ir a examinar. Y buscamos nuestra carpeta, que conmigo está en escritorio, pero no sé si contigo está en descargas o así. Entonces ya le das doble clic a la carpeta de los efectos de sonido y entonces agregas el primero y le das en probar. Ya que le diste en probar, se va a escuchar el sonidito que conmigo no se escucha. Y ya de eso, entonces lo que vamos a hacer es de que vamos a ir a este rectangulito que les va a salir más cerquita y va a salir este cuadrito, por lo que ya nos van a venir nuestros sonidos. Y entonces ya aquí salen todos los que tú quieras. Puedes agregar el primero, el tercero, el cuarto, el último, el que tú quieras, y nada más le das en probar. Ahora ya que tienes el que te gustó, a mí me gustó este que se va a escuchar ahorita, y entonces le vamos a dar a aplicar y aceptar, y entonces se nos cierra automáticamente la ventanita de los sonidos. Y pues si apretamos a una carpeta o algo que tenemos en nuestro escritorio, se va a escuchar, pero les digo algo, es de que solamente funciona con las carpetas, las cosas que tienes en el escritorio. No funciona con las pestañas de Google ni nada de eso, nada más con las carpetitas voy dictando eso. Pero pues yo creo que sería muy bien así para que dé una diferencia a tu computadora. Y bueno, espero que te haya gustado este video. No olvides de darme un pulgar arriba, el botón rojo que dice suscribirse y un comentario los que tú me quieras poner, porque es súper importante saber qué te parece un video. Y en serio, a mí me gustaría mejorar cada vez más, y si quieres me puedes dar ideas para las ideas que más quieras, que más quisieras que te enseñe. Y si nada más quieres una idea, nada más aquí ponles en los comentarios que yo te voy a contestar y te las voy a hacer. Voy a intentar hacer esa respuesta. Y bueno, entonces sí, y bueno, nos vemos hasta el siguiente video. Adiós.